Dwi yng nghwmni dau frawd sydd wedi cael sioe lwyddiannus iawn eleni, Steffan a Owain o Lanelli. Wel, Owain, tro cyntaf chi'r ddangos me, chi wedi cael llwyddiant ysgubol. Be chi wedi cael I gyd? Cyntaf yn y ram lam, best male exhibit a reserve supreme champion yn y ram lam yr un. Mae hwnna yn arbennig. A ti oedd yn arddangos. Sut oedd y teimladau yn arfer tro cyntaf yn y gylch I ddechrau? Sioc oedd e, mwy na dim byd fel. Ond ni ddim yn disgwyl cael y reserve. Ond yn hapus iawn pam ges ti fe? Ie, hapus iawn, ie, really shocked. A chi wedi cael tipyn o ymateb bod chi wedi ennill? Ori. A dyma fe fe, hwn yw'r oen hwrdd sydd wedi ennill. A mae fe'n anferth am oen hwrdd. Be chi'n ffido fe? Gwair a peth ceg, dim byd lot. Na, onest. Peth ceg, ter yma. A di gweithio'r defed leni, so gyda wneud lot. Na, onest, ddim lot o ceg do onner. A di, lot o gwair leni. A tro cyntaf I chi gystadlu fan hyn, ond beth yw hanes y ddiadell? Sut dechreuoch chi ynddyn nhw? Dechrau ni'n 2015, dechrau ni'n 2015, a siow ar tair mlynedd ar ffra, ond tro gyntaf lan ffyrin, ond ddim yn disgwyl dim byd, ond dim yn well na ni'n meddwl, anyway, definite. Wel, do gle, chwarae teg I chi. O be sy'n mor arbennig am y Pôl Dosek? Wy'n yn gynnar, a mae wy'n mynd yn gynnar, sy'n byd yn aros rownd yn un o hafyrin, so lot, a wy'n rwydd et agwyd mamau, so ar peth fwyaf I ni. A wy'n tair gwaith y flwyddyn hefyd? Tair gwaith mewn 2 flynedd hefyd? Maen nhw'n gallu, ond unwaith ni'n neud nhw yn y flwyddyn, lot lle o waith, anyway, so ar peth fwyaf I ni, definite. Wel, llongyfarchiadau mor iawn i'r ddau ohonoch chi. Profiad arbennig am y tro cyntaf yma. Nôl y flwyddyn nesaf nawr, efe? Gwrdd, ie. Pob lwc I chi. Diolch. Diolch.